Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Phuloni ahithi adung along Handloom and Textile Training Center asai hem kimi kangpupo. Kedamtang arni Phuloni ahithi adung het along kedo Handloom and Textile Training Center asai hem kaheno lapen ajok staff atum sai keklem kedam penang an katura dolo. Bonsetame Handloom and Textile Department EM Madhuram Lekthe alangli Phuloni along setame kephir kethak atum penang an kethek atum do-olo pu pen mathasi training center asai hem akimi kimrang ponlo. Sonsi pini niphai 14 arni Phuloni ahithi adung het along Handloom and Textile Training Center asai hem akimi ingpu ponlo. Bangso asai hem kimi kangpu pon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu ponlo. Lapente penang an kethe kiding atum chetongdunsi labangso asai hem kimi ingpu ponlo. Sonsi EM Madhuram Lekthe lamthe kejai pon ateng ke non kevangji lang ke angtan pen kevan ape eri chingthang thera methang kephir kethak ape eri si chingthang nangji pusi lamthe jaidun. Phuloni pen nangkelo abirta Bidor Singh Terang report, Karbi Anglong News Channel. SOPD atangka pen CEM sir kami pon, atangka pen CEM sir kami pon. Ladak employee atum ta ning arong thiklo, athe ladak instructor bora pulo, halaso bora ta, ladak neli Kazirong region abang, ningduk pensi nangchethan lo, je ladak nana di nelitum arve arni pensi nelitum officer atum nanglo, pensi nangtum nanglang pon nangji, nang nangchenang dia pen, neli klem nangklem dilo, CEM sir nangkangkang pen, nangkangkang pen, lapen ke nelitum labangso asai hem sitame penang, pini amatsi nelitum kachinghon CEM sir arideng si tangku ponlo. Lahelo ning arong ini alam lo pake. Lapen ke pamuhet itum CEM sir thanlo, kedamtang Phuloni angkang CEM interrogation amei ho. Ladak sarpimar atum kephir kethak kethak sarpimar atum isi memorandum nangpidun do. Ke kephir kethak hem ta nelitum aphan nangpidun nang laso ateng ke neliphan CEM sir nangpidun lo, scheme ta lasi kedengpi ponlo, action plan nangdengpi ponlo, lapen ke non tender ta ponlo. Lasi halaso asai hem ta prati ta nelitum kim ponlo. Lalo neli intan abang ke. Lasi, neli ning kerong piklo, athe nelitum pideng sungkot, nelitum penang an, titi kuda nong kami diri theklonglo, angtan pen kevang ape eri dopik. Lasi lahai angtan pen kevang ape eri kami, neliphan, EM arpu nangpidet pen, neli, EC meeting mate cabinet meeting pulo, hala EC meeting along neli ponlo, lapen ke CEM sir, alangli nelitum department pen kepon lapen ke nangkekroidunsi, angtan pen pe eri vanlonglelo pu labangso a-notification ta nelitum paklang pamelo. Lasi non abang nelitum theklonglo, titi kuda nong kami pe eri nelitum methang arideng pen nelitum ladak so-arlo atum nelitum thakvek ape eri kami nelitum kejor kelang abang ke nelitum theklonglo. Non methang kevangji sitame, laso kachingthum ponji aphan abang ke nelitum ladak bor pon, under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang. Training institute বা training centre এইটো বঢ়াবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা চৰ্চা কৰি আহিছোঁ। বিশেষকৈ আমাৰ যিবিলাকৰ ট্ৰাইবেলবিলাকৰ, কাৰ্বিবিলাকৰ, কাৰ্বি, ডিমাচা, তিৱা, এইবিলাকৰ যাতে বাহিৰৰ পৰা যিবিলাকৰ গামোচা আৰু আমাৰ যিবিলাকৰ ট্ৰেডিশ্যনেল জেকেট, সেইবিলাকৰ যাতে বাহিৰৰ পৰা নাহে, মোনা, বেগ, সেইটো আমাৰ নিজৰ প্ৰডাক্টছ হয় যাতে ইয়াত। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আজি 2 বছৰমান আগতে আমি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছিল, বাহিৰৰ পৰা অহা যিবিলাকৰ জেকেট, গামোচা, কহো বুলি কয়, আৰু জাৰং, বেগ, এই গোটেইখিনি ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ জুৰিডিকশ্যন, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত লোকেল প্ৰডাক্টবিলাকে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ ইয়াত লোকেল প্ৰডাক্টৰ পৰাহে ল'ব লাগে, সেই কাপোৰবিলাক ইয়াৰ পৰা কিনিব লাগে বুলি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। Nijang Karbi Anglong ME School Teacher Association akimi committee atum aphan seme padeng amei kangnipo. Bangso seme padeng amei Dikreng Rangke Rongpi Memorial ME School alongsi padopon. Lakha sirkep Amreng MAC constituency arlo Dikreng Rangke Rongpi Memorial ME School ahem along WKAD MESTA committee along kedo atum an aphan seme kedeng amei ingnipon. Bangso amei along mesen pen seme padengponlo. Sadou Osom Karmachari Parisha ameiphu lapen All Assam ME School Teachers Association ameiphu Dipen Sharma pensi seme padengponlo. Bangso along WKAD MESTA akimi ameiphu Borsing Engleng, kongchunbang Sundor Giri lapen bang 25 atum seme dengpon. Sadou Osom Karmachari Parisha ameiphu Dipen Sharma, All Assam ME School Teachers Association kongchunbang Atul Das lapen meiphu Karbi Language Teachers Association pen Dhonsing Bey lapen ke-ongdung atum chetongdunsi ardi chipidun. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Pini ke nelitum dak Rangke Rongpi ME School, Dikreng, West Karbi Anglong along, West Karbi Anglong District ME Teacher Association laso akimi a-committee seme kedeng. Lasi pini laso seme kedeng pen abangke nelitum West Karbi Anglong District ME Teachers Association ta isi registered association lo under All Assam ME Teacher Association. Lasi nelitum ME Teacher Association along kedo-an West Karbi Anglong kadokave kedo-an a-teachers, Karbi language teacher pen chenglok lapen four grade la kadokave chenglok sitame teachers la school along pima kesung kasiksak lapen ilitum aphan authorities atum jahak abangke pensioner atum aphan non mate salary aphan non kaprek kaprek ladak teachers atum aphan kapasiksak do department atum pen. Lasi lahai itum kachedanji aphan pulote itum unity do nangji. Laso unity do nang pulote itum association nangkok. Lasi association ingtangte pulote lahai kisuman homoisa ke directly ke government aphan pale no, through association pensi pale nangji. Laso apotsi itum West Karbi Anglong ME Teacher Association ta chingrum nangji pulo. Lasi chingrum pen itum 25 May 2025 Bakri Pahangjang along conference dolo. Laso conference ateng pensi neliphan meiphu arpu nangpilo, la pini meiphu arpu deng pen pini le ladak Dikreng Rangke Rongpi ME School along neli president lapen nelitum kedo Sundor Giri alangli General Secretary arpu dengsi itum pini seme kedenglo. Lapen laso seme kedeng along All Assam Karmachari Parishad a-president akehai Dipen Sharma lapen alangli ke president ta president lo, All Assam ME Teacher Association a-president lo, lasi alangli pensi itum aphan pini dak Rangke Rongpi ME School along seme nangpadeng-iklo. হয়। সদৌ অসম মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ জিলা সংগঠন, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থা। যোৱা মাহত তেখেতসকলে দ্বিবাৰ্ষিক অধিৱেশন সম্পন্ন কৰিছে, এখন নতুন সমিতি গঠন কৰিছিল। আমি বিশেষ কিবা অসুবিধাত আমি কেন্দ্ৰীয় সমিতি তাত আহিব পৰা নাছিলোঁ। তো আজি তেখেতসকলে আমাক আমন্ত্ৰণ কৰিছিল আৰু সেই মৰ্মে আজি এটা পবিত্ৰ অনুষ্ঠান, তেখেতসকলৰ শপত গ্ৰহণ ইতিমধ্যেই সম্পন্ন হৈ গ'ল। আৰু খুব সুন্দৰ শৃংখলাবদ্ধভাৱে জিলাখনৰ সম্ভৱপৰ শিক্ষকখিনি আহি ইয়াত সংযোগ হৈছে আৰু ইয়াত বিভিন্ন বিষয় আলোচনা হ'ল। শিক্ষকৰ বিভিন্ন বিষয় জড়িত বা অন্য কৰ্মচাৰী জড়িত বিষয় ইয়াত আলোচনা বিলোচনা হৈছে। আমি খুব সুখ পাইছোঁ ইয়াত আহি। আৰু এনে সাধাৰণতে আমি কাৰ্বি আংলং এই পাহাৰীয়া জিলাখনত আমি আহি খুব আনন্দ পাওঁ আগৰ পৰাই। তো ভাল লাগিছে। আমি নতুন সমিতিখনে জিলাখনৰ শিক্ষক সমাজৰ যিবিলাক বিষয়, বিভিন্ন বিষয় ধৰক সমস্যাও থাকে কিছুমান, আৰু শৈক্ষিক কথাবিলাক থাকে যথেষ্ট পৰিমাণে। যিহেতু ইয়াত এটা ধৰক আমাৰ আগতে আপোনালোকে জানিব, আগতে এইবিলাক অঞ্চলত আমাৰ এটা দুৰ্গম এলেকা বুলি এটা বিশেষ ধৰণৰ এলাউন্স দিয়াৰ ব্যৱস্থাই আছিল। কিন্তু আমাৰ ষষ্ঠ সপ্তম দৰমহা আয়োগৰ প্ৰতিবেদনত ক'ৰবাত এইটো কথা অকণমান লেপছ হৈছে। আমি তাৰ কাৰণে লাগি আছোঁ চৰকাৰৰ লগত। তৎসত্ত্বেও এই এতিয়াও বহুখিনি ইয়াত দুৰ্গম অঞ্চল আছে। সেইসকলৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী বা তেখেতসকলৰ শৈক্ষিক যিবিলাক ব্যৱস্থা, সেই ব্যৱস্থাক আকৌ আগুৱাই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত জিলাখনত বা আমাৰ মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ তৰফৰ পৰা বিশেষ গুৰুত্ব প্ৰদান কৰি আহিছে, ভৱিষ্যতেও কৰি যাব। তেখেতসকলৰ আৰু আজিৰ এই অনুষ্ঠানটোক আমি নিশ্চিতভাৱে অভিনন্দন জনাইছোঁ, আন্তৰিকতা প্ৰদৰ্শন কৰিছোঁ আৰু ভৱিষ্যত উজ্জ্বলোত্তৰ উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। JCCPA atum pen pherangke amei kangni. Vosik achiklo niphai 14 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along JCCPA atum pen pherangke amei kangni. Bangso amei padopon lake kedamtang Vosik niphai 12 arni biogas plantation aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen Reliance Industry Limited atum MOU kachetok pen apot jasemet JCCPA khamkhelo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council rat atum aphan matha pen chevidrodet non pusi alanglitum pen ningjepon. Lapen jongsi laso alongle company aphan pidet lote ekai arjon ke laso longle puthot chelong thuthelo. Tangte alanglitum kaningje alamthe le arjupon iklonang. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Pini jasemet ke la arnisi 12 arni si MOU chetok. Halaso MOU chetok ateng ke Karbi Anglong along ke 4000 acre alongle ke Ambani lo, laso Reliance Industries nangpipo. Lasi labangso alam, laso MOU chetok aphrang, la kadokave alam ke ladak stakeholders atum pen chingvai pame nangji pulote laso chingvai pame. Kedamtang March achiklo tarik 9 arni, labangso CBG lo, labangso Napier apak kati alam lo, meeting si phalo Arboretum along. Lasi halabangso ahut sitame kecheng atum ke CM abang pulo, longle ke Ambani aphan pipe, Reliance Industries aphan pipe. Sita aphi abang ke pulo na lease pipe. Lease ningkan ko-an lo, alam ta alangli si pu ne ningkan thomkep. Lasi company, multinational company atum ke kopilo longle ke lease ke ningkan 10, ningkan 10, ningkan 30 aphan latum ke ajak dingkui aphansi enji. Latum ladak invest si chedungji amount, tangka ongdungji, lasi latum ke la ningkan 1 aphan lease ke, lease ke. Anpar sitame non labangso apak katiki pen halabangso arni, lasonsi kaningje, sok katiki pen ta halasi ale dun. Lapen ke kopima rubber pi ne katiki pen ta halasi ale dun. Halasi ale dun pulote methang methang hidi along chedam rem nang non sai tiki yang ke sok tiki yang mo. Halaso apak le tiki yang mo. Lasi labang ke nelitum kipuji abang ke lahenlo, laso MOU. Lapen halaso ke dak kopima laso proposal, halaso details proposal ave March achiklo tarik 9 arni gitu kan. Halaso longle ko-ansi nangji ma, longle ko-ansi pi ma, ningkan ko-an aphan ma, lapen ladak ke kopima choklem chodam na avarsai koson ko-an ri ma, bang ko-an ri lok ri, halahui ang ave. Lasi halabangso arni kipu abang ke nelitum kipu abang ke lahenlo, laso alo abang kadokave aphan ta pachini pame nang labangso office, labangso attention. Ta labangso arni a meeting a proceeding kacheperai alam ke pita pini arni ta nelitum aphan ta nangpipe. Lapen halabangso kadokave chekroi sar putan ta alanglitum dengdet ne kopilo ne. Jongsi lasonsi dengdetlo pulote lake chokchelo. Athe halabangso arni jo non latum chok. Akehai atum masi do, alanglitum masi ta opposition, nelitum sita pulo labang ke nelitum ke decision ke. Biar tak ke nelitum ke chekroi ne ke la. Lasi longle do pule bang aphan pi ra kanya alam akam masi ave. Tribal lo, inglong aso lo, khei osomar atum pen longle ke pachekak neli lake neli ningje pen neli pen lake ningje pu alam lo. Lake lang open lang ati lo. Non ilitum si haladak aphi atum to, itum si kopilo ma pu lake ali pi lake employment lake development lo. Laso alam an development pu ta define pame nang koson development ma. Rat ale kelong abang ma development ma mate ko bang koson kelong abang. Lasi, laso advantage Assam 2.0, halabangso ahut on camera, Chief Minister akehai masi kipulo. Alangli kipu abang ke kopilo longle kedo ke lake Karbi Anglong pen Dima Hasao na. Lasi longle ke nelitum ke Ambani aphan ke pipo alam. Ladak arat aphan karju nangji, ladak arat pen kachingki kachethan nangji nang alam akam ave. Lapen ke ladak a council asor sitame ladak thang a, methang arat aso atum aphan kachingki nangji kachethan nangji. Lalu thang alam atate lasi, laso aphan, laso aphan ke klemkledet nangji. Lapen ke non ladak organization do lapen Karbi Anglong arat kadokave arat pen tame chingki peme chethan peme ko-ansi ali kedo ma, ko-ansi ali kedo ma, laso alam abang than peme chengne lapen ke halaso MOU sitame hadak kopi pisi kedo ma non ilitum chinine. Damlo pulote ilitum Karbi Anglong arat amek ti, kip si kopi laso MOU ke kachetong lo, laso abang kechok ki. Si laso MOU pen isi ni krung ima, joi pe ima, lalu kadokave alam kachethan dak ni, chethan dak kopisi labangso longle abang kepek. Longle kepek, lapu-an adang ke kepek, alam abang ke lake asap chekroi un-e. Jiri isi hini mane laso le kaprek kita lake achiri loksi asuri suri krehini so si choji laso longle. Akor purba la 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 pen si pamar. Laso longle ke lake non ateng ke kopi ma kejor det ateng. Lapen ison alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council non kachari abang pudun abang aphan neli choningri ke kopi ma. Karbi Anglong alongle jorsi Karbi Autonomous Council kachariji pu abang ke lake chokche laso ateng so abang ke klem. Klemkledet nang. Athe halabangso tangka pen ni ko-ansi council aphan solan, council kachari pu. Une lasi laso abang ke labangso alongle jorsi alongle council ta melo. Lasi anke ako mo pen thana tenglo na abang ke kopi ma multinational company pinang laso company tu company soli. Jiri suri krehini kuda ilo Karbi Anglong, Karbi Anglong arat pen namdet ta un. Tidak bang namdet robot, chejordet nangpu bang chok chederi. Lasi longle abang ke chekang nai, adu ya oi chekang peme nai, longle abang chekang peme nai. Laso abang ke kopi ma lasi laso MOU kuda ke kachingvai pemeji aphan ke kopi ma council laso meeting pasi me all party, all organization meeting. Lapen labangso aphan ya laso MOU along kopi pisi kedo ma alam itum pachini ya nangji. Labangso pisi kadokave alam sitame hala rat amei along, amei along, all party meeting, all organization meeting along sitame kadokave chethan dak nangji. Kali pulote lake chokche lapen mo aphi ke non amat le kali labang ke aphi ke Karbi arat ke sungkuni, ako kesung lo pulote mo ke rat ke thurve ke. BJP asorkar Karbi Anglong ningkan 11 kechok katalon arni CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke amei kangni. Narendra Modi kachari asorkar ningkan 2014 aningkan pen India det nangcharilo lapen ningkan 2025 Vosik achiklo niphai 12 arni anke ningkan 11 nangchoksi India angkangpi along talon ponlo. Sonsi Team Karbi Anglong atum pen chepatir piponsi CEM Dr. Tuliram Ronghang, PM Narendra Modi lapen Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kachoro pajirpo. Tangte CEM kaningje alamthe le arjupon ik sinang. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. আমাৰ NDA চৰকাৰ অমৃতকাল, পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত চৰকাৰে 11 বছৰ সম্পূৰ্ণ হৈছে। এই 11 বছৰৰ জাৰ্ণি তেখেতে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে ভাৰতৰ কাৰণে, দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ, BPL family, বিল' পভাৰ্টি লাইনৰ ফেমিলিৰ কাৰণে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, কৃষকবিলাকৰ কাৰণে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, যুৱক যুৱতীবিলাকৰ কাৰণে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, আৰু লগতে যিবিলাকৰ মধ্য বিত্ত মানুহক, যিবিলাকৰ মিডিল ক্লাছৰ মানুহবিলাকৰ কাৰণে আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, আৰু লগতে জেনেৰেল পিপুলৰ কাৰণে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, এই গোটেইখিনি বিতংভাৱে আপোনালোকক ক'বৰ কাৰণে আমি আজি আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে আজি আমি আহিছোঁ। ইয়াত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি জিলা সভাপতি ৰলেন সিং ডাঙৰীয়া আছে, মোৰ লগত ইয়াত ডিফু বিধানসভা সমষ্টিত সন্মানীয় বিধায়ক আমাৰ বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া আছে, আৰু লগতে মোৰ এক কলিগছ কাৰ্যকৰী সদস্য Dolsing Teron ডাঙৰীয়া আছে, স্থানীয় MAC আমাৰ জুনি টিমুং ডাঙৰীয়া আছে, স্পকপাৰ্চন ৰামসিং টিমুং ডাঙৰীয়া আছে আৰু আমাৰ মিডিয়া ৰংপি আৰু লগতে আৰু প্ৰেছ মিডিয়া বন্ধুবান্ধৱী, আপোনালোকক প্ৰথমে মোৰ ফালৰ পৰা আজি সেই 11 বছৰ কাৰ্যকালত আপোনালোকক বিতংভাৱে ক'বৰ কাৰণে আপোনালোকক নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰৰ নেতৃত্বত আঁচনিসমূহ, আঁচনিবিলাকৰ বিতংভাৱে ক'বৰ কাৰণে আপোনালোকক আজি অংশগ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে, পাৰ্টিচিপেট কৰাৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। Hemari Bey arong along BJP mass joining ajaimek pamanpo. Vosik achiklo niphai 14, lakha 19 Dhansiri constituency Hemari Bey arong along BJP mass joining ajaimek kapamanpon along APHLC, ASDC party atum che-osi bang 200 sose arvat atum BJP along chepa-okdun. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, BJP East Karbi Anglong President Roland Killing, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Board Chairman lapen BJP workers atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpo. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. যোগদান কাৰ্যসূচীটো প্ৰথম, দ্বিতীয় আৰু আজিতো তৃতীয়। ফাৰ্ষ্ট আৰু ছেকেণ্ডৰ জইনিঙৰ প্ৰায় 5000তকৈ অধিক APHLC, বিশেষকৈ APHLC আৰু কংগ্ৰেছ আৰু ASDC যোগদান কৰিছে। আজিও 500তকৈ অধিক পৰিয়ালে, ইয়াতো খালি আমাৰ বিজেপি পৰিয়াল অলপ কম আছে, কিন্তু ইয়াৰ আজি যোগদানৰ পৰিয়ালবিলাক আহিছে। 500তকৈ অধিক, বিশেষকৈ APHLC আৰু সভানেত্ৰী, সম্পাদিকা আৰু সম্পাদক, সদস্য সদস্যাবিলাক, কমিটিবিলাক গোটেইখিনি ইয়াত আজি যোগদান কৰিছে। লগতে ASDCও আজি ইয়াত আছে। এই গোটেইখিনি আজি মিলি 500তকৈ অধিক, 500কৈ পৰিয়ালৰ অধিক আজি APHLC আৰু ASDCৰ পৰা আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলত যোগদান কৰিছে। গতিকে বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। ইয়াৰ মানুহে বহুত দিন পৰা ইয়াত বসবাস কৰিছে। ইয়াত DCRFটো D reserve forest কৰিব লাগে, ৰেভিনিউ লেণ্ড কৰিব লাগে। এইটো আমি as per Forest Protection Act মতে, Forest Protection Right Act মতে আমি সেইটো ৰেভিনিউ লেণ্ড কৰিবৰ কাৰণে মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। লগতে ইয়াত ৰাস্তাটো অৱস্থা বেয়া, সেই ৰাস্তাটো এই বাৰিষা পাৰ হ'লে 2 মাহৰ পিছত বা 3 মাহৰ পিছত সেই ৰাস্তাটো এটা ধুনীয়া ৰাস্তা, পেভাৰ ব্লক ৰাস্তা নহ'লে ব্লেক টপিং ৰাস্তা এইটো হ'ব। পেভাৰ ব্লক নহ'লে ইয়াত ব্লেক টপিং। আৰু 3 নম্বৰটো ইয়াৰ অপেন ষ্টেজ লাগে বোলে, সেই অপেন ষ্টেজটো মই ঘোষণা কৰিছোঁ, এইটো অপেন ষ্টেজ আজি হৈ যাব। 4 নম্বৰ তেওঁলোকে আপত্তি কৰিছে ইয়াত অংগনবাদী চেণ্টাৰ লাগে বুলি কৈছে, এই অংগনবাদী চেণ্টাৰো মই ইয়াত দিম বুলি মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। গতিকে আজি ইয়াত বেলেগ নাই, বিশেষকৈ APHLC দলবিলাকত যোগদান কৰিছে। ইয়াৰ পিছত নেক্সট এতিয়া সেই সমষ্টিটো তিনিবাৰ হৈছে কাৰ্যসূচী, যোগদান কাৰ্যসূচী। নেক্সটটোতো আপুনি আকৌ কৰকান্থি তিনিবাৰ হ'ব যোগদান কাৰ্যসূচী। আৰু আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি, এইটো মাহতে আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি প্ৰায় 5000তকৈ অধিক তলৰ চাইডত, বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ, তাতে কংগ্ৰেছ আৰু APHLC, Congress আৰু APHLC আৰু তাত কাৰ্বি আৰু বিহাৰীয়ে যোগদান কৰিব। তাত প্ৰায় 5000তকৈ অধিক আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি যোগদান কৰিব। তিনিবাৰ যোগদান কাৰ্যসূচী হ'লে আৰু এবাৰ পৰা চাৰিবাৰ হ'ব আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি। এনেধৰণৰ হামৰেণ সমষ্টিত, হামৰেণ সমষ্টিত মহৰসিং টিমুং ডাঙৰীয়াই প্ৰত্যেক লোকেল কমিটি এৰিয়াত যোগদান কৰি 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 আহি আছে। মই দুটামান জেগাত মই যোগদান কৰি কাৰ্যসূচীটো মই অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। এবাৰ আকৌ হামৰেণ সমষ্টিটো এইটো মাহতে প্ৰায় 1000তকৈ অধিক মানুহে পৰিয়ালে এতিয়া যোগদান কাৰ্যসূচী হ'ব। বিজেপি দলক শক্তিশালী কৰিব গৈছে। বিজেপি শক্তি মানে ৰাইজে ওলাই আহিছে, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক ভাল পায়, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যিটো দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখাৰ পৰিয়ালবিলাকৰ অৰুণোদয় স্কিমৰ আঁচনি দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিনামূলীয়া ৰেচন কাৰ্ডত ইয়াত 3 মাহত একেলগে বাৰিষা দিনত এতিয়া 3 মাহৰ কাৰণে চাউল বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে। যিটো নেকি চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকৰ কাৰণে এজন সদস্যা 10,000 কৰি, 10জন থাকিলে 1 লাখ টকা এইটো দিয়া আঁচনিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিনামূলীয়া চাইকেল বিতৰণ কৰা, বিনামূলীয়া স্কুটি বিতৰণ কৰা, বিনামূলীয়া ইউনিফৰ্ম বিতৰণ কৰা, বিনামূলীয়া বুকছ দিয়া, মেট্ৰিক পাছ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ 1,000 তেওঁলোকৰ একাউণ্টত সোমাব, higher secondary pass কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ একাউণ্টত 2,000 সোমাব, BA পাছ কৰাৰ পিছত, গ্ৰেজুৱেট পাছ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ 50,000 টকা এককালীন সাহায্য, তেওঁলোকৰ চাকৰি নোপোৱা যিটো গেৰাণ্টি এবছৰৰ কাৰণে বা ইউনিভাৰ্চিটিৰ যিটো এডমিশ্যন ল'বৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ কাৰণে 50,000 টকা দিম বুলি তেখেতে ঘোষণা কৰিছে। সেই গোটেইখিনি মানুহে গম পায়। আৰু কাৰ্বি আংলংটো আপোনালোকে জানে, ইয়াত স্থায়ী শান্তি হৈছে, কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত হোৱা নাই। সেইটো কাৰণে ৰাইজে ভাল পাইছে, ওলাই আহিছে। হ'ব, ঠিক আছে। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.